Whoa, whoa, whoa. If I can make a living from walking in the woods, you can bet I'd be sitting pretty good, high on a hill, looking at a field downwind. If I can make a nickel off of turning in bass, never worry about the price of gas, I'd be wheeling and dealing and sitting there reeling them in. Hunting, fishing, loving every day, that's the prayer that a country boy prays. Thank God he made me this way. Hunting and fishing and loving every day, early in the morning, late in the evening, I'm getting red dirt rich and Flint River paid. Hunting, fishing and loving every day. I get a little farm pond buzz, sound of gravel when I'm backing up, pulling a string on a 9.9 two-stroke Murphy. I love it when my baby wants to roll with me, throws her boots on, climbs in a tree. For 2 días estuvimos cazando muy, muy duro, echándole muchas ganas, buscando a los borregos. Una cacería muy diferente, donde nos poníamos en las montañas todos a ayudar con los binoculares y el spotting scope a ver si encontrábamos los borregos. Batallamos, le hicimos mucho la lucha, hasta que para el tercer día nuestros guías Leo y Alejandro decidieron cambiar de estrategia y deciden llevarnos a un arroyo para adentrarnos a unos cañones y hacerle la lucha a los borregos de otra manera. So while y'all are up there, breathing in that old dirty air, I'll be down here, knee deep in the muck of leaf. Hunting and fishing, loving every day. I wanna see them tall pines sway. Y'all close them eyes, let's go there in our mind. Hunting and fishing and loving every day, y subimos a espiar como a, ¿qué será?, unos 30, 40 metros arriba del nivel del río, del arroyo de las... Y entonces llevábamos 10 minutos, inclusive estábamos hasta platicando y comentando, cuando del otro lado de la ladera sale un Aoudad. Thank you.
tiro. Mira, otro. Ya te lo chingas. Tírale otro. ¿Dónde está? Vamos para arriba. Casi se entró, no están arriba. Arriba, güey. Mira, está caminando. ¿La viste? Se fue güero ahí. Ahí va caminando. Ahí hay otro atrás. Al centro. Centro. ¿Sí le dio? Dale otro. Bien, Mao. Bien, Mao. Siento que estamos en Afganistán. ¡Virga! Muy bien, Mauricio. Bien, Ale. Bien, Ale. ¿Están viendo otro? No, sí, hay otro arriba. ¿Dónde, güey? Vientos. Ale. Leo. Mau. Y bueno, después de aguantarnos ahí como una hora, pues ya decidimos bajar por nuestros borregos. Ya no podíamos de la emoción. Talks, blackjack, haggard song, seventh game, extra innings. That's the best things that's happened to men since winning. Yeah, you got your four-wheelers, pickup trucks, camouflage, hunting bucks, guns, knives, hunting and fishing.
Spark plugs, old grease, horsepower, more speed, big blocks and transmissions. That's the best things that's happened to men since women. Yeah, yeah, you women are second to none. Beat all I've seen and all I've done. Ain't no such thing as having more fun than with you. So here's to you. Steaks and chicken, loud guitars, throwing darts, hanging round, playing cards, going all in and winning. That's the best things that's happened to men since women. Yeah, yeah, you women are second to none. Beat all I've seen and all I've done. Ain't no such thing as having more. ¿De dónde la tomo, de aquí? A ver, volteen. Ayer Ale le tiró a su borrego, igual que Mau. Nada más que no tuvimos suerte para encontrar el de Ale, entonces vamos a ir ahorita para buscar el suyo, a ver si lo encontramos, y yo voy a aprovechar para caminar ahí por el río a ver si tengo suerte y encuentro a la manada otra vez, y todavía mejor encontrar algún buen borrego. Ojalá que tengamos suerte. Desafortunadamente en la cacería pasada en Rancho Arco Iris no encontramos mi borrego,
pero la experiencia estuvo increíble y más el hecho de que la hayamos podido tirar a dos borregos al mismo tiempo. Y pues bueno, se va a quedar solamente en el recuerdo y el borrego de Mau. Y una vez más, después de 9 meses, pues estamos aquí de regreso con el Grand Outfitters y estamos ahora buscando venado bura, ya con el primer venado caído.